Tere, mina olen Miina ja otsustasime koos sõpradega tulla Gruusiasse ja hakata teed kasvatama. Tõenäoliselt teavad Gruusia teed need, kes mäletavad hästi ka Nõukogude Liitu, aga tegelikult on Gruusias maailma ühed parimad tingimused tee kasvatamise jaoks. 30 aastat tagasi tuli siit suur osa kogu maailma teetoodangust, aga vaid 5 lühikese aastaga varises kõik kokku ning tänaseks on sellest alles vaid varemed. Otsustasime, et tahame anda oma panuse, et Gruusia teetööstust taas maailmakaardile tagasi tuua. Niisiis vahetasime oma senised kontoritööd kummikute vastu ja läksime istandusi otsima. Tänaseks on suur osa ettevalmistustest juba tehtud. Puudu on veel vaid tehas. Aita meil see unistus täide viia ja toome koos Gruusia tee maailmakaardile tagasi.